yog ib tug me nyuam hluas nraug nyuam qhuav hlob nto hluas tab tom txog lub caij uas xav xav tham hluas nkauj. Nyob hauv paus lawv lub zos ces kuj muaj coob tus hluas nkauj thiab, tab sis vim yog sawv daws nyob koom zej koom zos loj hlob los ua ke ces kuj ho txaj txaj muag tham. Yog li ntawd Pov thiaj li tuaj mus nrhiav hluas nkauj nyob txawv zej txawv zos tham no. Pov taug kev tuaj mus ib tav su ces txawm tuaj mus txog ntawm Hmoob ib daim teb. Ua cas txawm tuaj mus pom ib tug me nyuam hluas nkauj zoo zoo nkauj tab tom phim phim Pov lub npe hu ua Paj Yim no. Paj Yim lawv daim teb no ces kuj nyob tsis deb ntawm Pov lawv lub zos thiab, tab sis yog mus ntawm daim teb no rau nraum Paj Yim lawv lub zos no ces kuj yuav tsum tau mus ib hnub thiaj mam mus txog. Pov txawm los nrog Paj Yim tham tham ces nkawd sib tham sib tham cia li sib muaj siab. Ces Pov thiaj li niaj hnub tuaj mus pab Paj Yim lawv ua teb. Nkawd sib tham sib tham tag ib cim nplej ces Paj Yim lawv hlais nplej tag lawv rov qab lawv nraum zos lawm. Ces ua cas Pov cia li nco nco Paj Yim. Me nyuam hluas nraug nyuam qhuav muaj thawj tug hluas nkauj mas xyov ua cas yuav txawj nco hluas nkauj ua luaj. Nco nco hluas nkauj mas tseem nco tshaj nco niam nco txiv lawm thiab. Ces Pov nco nco Paj Yim ces Pov txawm yaum Pov ib tug phooj ywg lub npe hu ua Meej kom ua Pov khub es tuaj mus tham hluas nkauj lawm nraum Paj Yim lawv lub zos. Ces ob tug me phooj ywg txawm sib luag luag tuaj mus nraum Paj Yim lawv lub zos. Nkawd tuaj mus ib hnub tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag mas tuaj mus txog. Ces nkawd txawm mus nug tau Paj Yim lawv lub tsev. Nkawd tuaj mus nyob kiag pem qaum tsev xauj lawv tsev neeg. Ces tab tom pom Paj Yim ua hmo noj fab fo rau ub rau no. Ua cas Meej pom Paj Yim es Meej cia li nyiag nyiam Paj Yim lawm thiab. Ces twb tas ib chim thaum uas hnub hmo tag sawv daws los mus pw zom zaws, ces Meej txawm hais rau Pov tias kom Pov txhob rawm maj nrog Paj Yim tham lus, es cia Meej mus nug seb hauv zos no puas tshuav hluas nkauj lawm, lossis Paj Yim puas tseem tshuav viv ncaus nyob rau qhov twg lawm, es Meej mus tham lawm no ces Pov mam li los nrog Paj Yim txuas lus no. Hais li tas ces Meej txawm txav zog rau ntawm qhov tsev mus nrog Paj Yim tham. Ces ua cas Meej cia li mus nug ub nug no, tham ub tham no, tham muaj muaj zaj tsis txawj tsum. Ces tham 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 zoo siab ces cia rov qab los lawm xwb. Ces Pov yeej tsis laib nrog Paj Yim txuas lus li. Hnub tom qab ces Pov rov qab los mus yaum Meej hais tias kom tuaj mus nrog Paj Yim dua. Ua cas Meej txawm cia li ua tus tsis khoom li lawm. Pov yaum li cas los Meej hais tias Meej tsis khoom, hauj lwm ntau ntau. Ces yog Meej tsis mus ces Pov kuj ho tsis tau luag mus thiab. Ces Pov txawm cia li tsis tuaj mus ntsib Paj Yim lawm. Ces twb tau ob peb hnub tom qab nyias muaj muaj nyias hauj lwm tsis khoom tuaj mus sib ntsib. Ces nyob nyob ua cas txawm hnov hais tias Meej coj tau poj niam los tsev. Ces Pov kuj zoo zoo siab, Pov txawm dhia dhia mus txog ua cas Meej tus poj niam es yog Paj Yim xwb. Pov chim chim siab ces Pov txawm hais rau Meej tias, ua cas Meej twb paub hais tias yog Pov tus hluas nkauj es ua cas ho tseem mus yuav thiab? Meej cia li hais rau Pov hais tias es nkawd yeej sib sib nyiam, nkawd sib txaus siab nkawd thiaj sib yuav. Ces Pov los hais tsis tau li cas vim rau qhov hais tias Paj Yim yeej txaus siab yuav Meej, tsis yog hais tias muaj leej twg yuav. Ces Pov ua tsis tau li cas, Pov tu tu siab ces Meej txawm hais rau Pov hais tias Meej twb muaj cov muam coob coob zoo zoo nkauj, es yog Pov tsis xav li cas no ces kom Pov tham Meej tus muam, es cia nkawd ua yawm yij yawm dab es nkawd thiaj li sib hlub. Pov ua tsis tau cas ces Pov kuj ho mus tham Meej tus muam. Tham tham nkawd ho sib nyiam ces nkawd ho sib yuav lawm thiab. Ces lawv twb ua neej los tsis ntev tom qab no, Pov thiab Pov poj niam nkawd ces yeej sib sib hlub tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis Paj Yim thiab Meej nkawd ces cas zoo li tsis tshua txawj sib yoog pes tsawg. Meej los Meej tib tug niag siab luv luv, sib cav thaum twg ces ib los ib nrig rau Paj Yim xwb. Muaj ib hnub ces Paj Yim txawm tuaj mus pauv Pov lawv zog, ces lawv txawm ke ua teb ke tham pem. Tham tham ces Pov txawm hais tau ib nyuag lo hais tias, thawj thawj tus neeg uas yus hlub ces txawm ntev npaum twg los yus yeej tsis hnov qab. Yog zoo li lub siab xav ces Pov yeej tos kom tau hlub ib zaug es ntshe lub siab thiaj nqig. Thaum uas Paj Yim hnov dheev li no ces Paj Yim cia li khaws zoo siab twj ywm hauv nruab siab. Dhau ntawd los tsis ntev tom qab ces muaj ib tag kis Paj Yim txawm sawv los ua tshais noj ho Meej tseem pw tom txaj. Ua cas tam sim ntawd Paj Yim txawm qw nrov nrov kom Meej sawv los pab. Meej sawv vij voog tom txaj los txog ces Paj Yim twb tsis taus li lawm. Thaum ntawd Meej mam li tawm plaws nraum zoov mus hu zej zog kom zej zog tuaj pab. Cov neeg zej zog hnov ces tab tom khiav zom zaws tuaj txog ntua ces Paj Yim txoj sia tu nrho. Thaum uas Pov thiab Pov poj niam hnov dheev li ntawd ces nkawd kuj tuaj xauj Paj Yim thiab tuaj pab hlub. Tsaus ntuj ces Pov txawm tuaj mus pab lawv zov hmo. Lawv zov zov hmo txog ib tag hmo ces lig lig lawm, sawv daws los sab sab ces tus twg los tus cia li tsaug zog nruj nris, dua tsis tau qhov muag, tsaug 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 zog npaum nkaus li yog muaj dab tsi mooj tau. Ces tsaug tsaug zog ces lawv txawm cia li sib khooj tsaug zog tag lawm. Thaum no Pov txawm ib sij tig mus ntsia Paj Yim ib muag. Ces ua cas Paj Yim txawm cia li ib nyuag qhib qhov muag thiab tsa taub hau ntsia ntsia Pov. Pov tig loo mus ces Paj Yim kuj rov qi muag nti li qub. Pov tig loo rov qab los ces Paj Yim rov qab tsa taub hau ntsia ntsia Pov. Pov txawm cia li xav zoj, ab ntshe yog ua qhov muag txaij xwb los cas ne, txawv tag npaum li no. Sim txiav txim siab ntsia ntsoov seb nws yuav ua li cas. Ces Pov txawm txiav txim siab hais tias ntsia twj ywm seb nws yuav ua li cas. Ua cas tam sim ntawd Paj Yim cia li tig loo los tib lub niag ntsej muag dub nciab, cav zoo li luag ntxhi rau Pov thiab. Ces Paj Yim cia li nti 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 saum niag nees ces zoo li cia li yuav plam los li. Tab sis lawv muab zoj khov khov es nws nti tsis dim, ces nws cia li sawv tsees nrog niag nees sawv kig kaug kig kaug los. Pov ces ntshai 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 tawm plaws nraum zoov. Ces Paj Yim lawv loo qab thiab. Pov khiav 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 tuaj txog puag tim ntug zos muaj ib tsob ntoo. Ces Pov txawm nrhiav tsis tau kev khiav, Pov nce loo rau saum tsob ntoo. Ces txawm hnov Paj Yim luag niag nees kig koog kig koog kig koog lawv qab tuaj txog. Ces Paj Yim txawm pom Pov nce rau saum ntoo lawm. Paj Yim ob peb nce ob peb nce lawv qab tsis laib, ces Paj Yim txawm hais rau Pov hais tias, Pov, koj nce mus dab tsi saum ko na? Kav tsij nqis los, koj tsis nco qab koj tej lus koj hais los? Koj twb hais tias thawj thawj tug neeg uas koj hlub, ces txawm ntev npaum cas los koj yeej tsis hnov qab, thiab koj yuav tos kom tau hlub ib zaug koj thiaj zoo siab no ne. Paj Yim, kuv yeej tau hais li ntawd tiag mas, tab sis koj thiab kuv wb twb nyias muaj nyias txij nkawm lawm ne, yeej tsis muaj hnub uas wb yuav sib tau lawm. Thiab kuv hais li ntawd rau koj los kuv hais rau fab lwm tiam xwb. Yog tias fab lwm tiam koj tos tsis tau kuv ces koj kav tsij mus nrhiav koj ib tug. Pov hais li tag los Paj Yim tsis zoo siab, ces Paj Yim yeej zov rawv Pov hauv qab ntoo xwb. Ces zov zov yuav kaj ntug ces qaib pib qua, ces Paj Yim kuj ho txawm ntshai tias tsam pom kev ces muaj neeg tuaj pom. Pov, koj heev diam, koj txhob xav tias kuv tso koj tseg no. Pov mas ntshai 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 tes taw tshuav plam saum ntoo lawm xwb. Ces Pov nyob nyob kaj ntug kiag ces Pov mam li kav nqis saum ntoo los. Ces Pov nqis los txog ces Pov mam li rov qab los mus lawm tom tsev tuag. Ces ua cas thaum Pov rov qab los txog tom no, ces lawv ua vij ua voog hais tias ua cas tus tuag es cia li plam tag thiab pw zij nkoj zij nka li ntawd. Ces Pov mam li los tham qhia rau lawv tias nag hmo thaum uas sawv daws tsaug zog tag ntawd lawm es Paj Yim sawv los caum Pov no ces lawv sawv daws los kuj tsis tshua ntseeg Pov thiab, tab sis ntsia niag tuag es ua cas cia li plam tag li ntawd. Ces lawv sawv daws kuj poob siab thiab maj maj muab ua dab qhuas ces coj mus zais lawm. Thaum uas twb muab Paj Yim mus zais tag tau ob peb hnub tom qab, ces Pov tuaj mus txiav taws. Pov tuaj mus txog ntawm ib nrab ke, ces ua cas cia li hnov maub tsis tsuag tsis tsuag pem hav fab los, tshwm plaws tib tug qaij doj qaij de, hlab liab hlab ntsuab mas zij tag. Pov pom dheev ces Pov cia li tso sab ntws khiav rov qab. Pov khiav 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 los txog tsev Pov cia li los mob. Mob mob kho tsis zoo, kho li cas los kho tsis zoo ces Pov cia li tuag lawm.